Am Joer 2022 huet d'Pokémon Company sech nach eng Kéier geduecht, Allez hop, mir schléissen d'Generatioun 8 nach eng Kéier zesumme gutt of an dat maache mir och hei mat TL. A Kooperatioun mam Le Reservoir presentéieren ech iech hei eng Kéier all Produkt vu Crown Zenith. Mir wäerten alles opmaachen, mir wäerten e bëssen iwwerdreiwen, där kennt mech jo, a mer kucken déi bescht Kaarten aus dem Set ze zéien. Net nëmmen déi bescht Kaarten aus dem Set, mee déi bescht Kaarten aus der Generatioun 8 a schléissen déi hei op eisem TL Youtube Channel mateneen of. Vill Spaass bäi Projeten! Ech begréissen iech hei zu enger neier Folg vum Overprojet vum Hierscht, denken ech. Mir sinn ëmmer mat Crown Zenith am gaangen a mir maachen haut e bëssen dem Evoli säi Buddy op. Gouf jo Let's Go Evoli als Spill an et gouf och Let's Go Pikachu. Hei ass se, Pikachu VMAX Special Collection. Collection, pardon fir den Ausrutscher mam Sprooche Language hei, Language sidd den hei erëm an der Dyna Form och. Mir hunn erëm eng Big Oversize Kaart, eng Pikachu V Kaart an ech mengen et si 5 Päck. Déi heite Këscht geet ëm den Dréi sou ëm 25 bis 35 Euro. Ech mengen mir haten se deemools fir 35 Euro kaf, dat war jo am Juni, Juli wou ech eng Kéier alles zesumme recherchéiert hunn an och kaf hunn. Also ech mengen iwwer de Pikachu Muss ech näischt soen, hien ass de God vum Spill. Lightning Storm of Gigaton, der Max Form an alles. Äh, huge G-Max Thunder Attack schreiwen se och hei an ähm, mat dem Pikachu V kannst du och ganz séier Pikachu V-Max an d'Spill erabréngen. Äh, Maximum Voltage äh, an de Pikachu V-Max wëll battlen an mir wëllen och haut Pack opmaachen. Also mir gesinn hei Eng voll Promokaart erëm dobäi vu Veeam, also eng Oversize-Kaart, si nennen dat Etched, eng voll Promokaart Pikachu V, déi mer och scho gesinn, eng Oversize, do ass et dann an 5 Päck an eng Codekaart fir iech, wëll dir esou gären TCG Live oder TCG Online spillt. Maache mer déi schéi Këscht hei op. Wéi gesot, 25 bis 35 Euro geet se. Mir kënne just hei eng Kéier da séier opzekréien. Dat sinn ëmmer esou speziell Momenter, dat opzekréien. Do steet souguer nach, dat den Dino et bestallt hat. E bekëmmert sech bäi d'Perl. Do gesitt der jo den Datum, wéini ech alles den 30. 30. Mee mer dat alles recherchéiert. Hien ass d'Uspriechpersoun um Reservoir. Grousse Shoutout un den Dino a groussen Shoutout un d'Kolleege vum Reservoir, dat mer dee Plastikpak kënnen opmaachen. Ja, natierlech och Päck. Ech géif soen, mir huelen déi hei mol fir d'éischt eraus. Ähm, wann mer se erauskréien, da kënne mir se selwer kucken. Hunn der och nach net gesinn. Ah, elo hunn ech gecheckt. Also dat ass och mol eng Kéier eng nei, eng nei Method, fir d'Leit hei zur Verzweiflung ze bréngen. Da huele mer déi mol hei eraus. Doing, dat war Kamera. Ech hoffen, d'Kamera huet elo net allze vill un der Riicht gelidden. De Plastik ka fort. Leen ech mol schon hei hin a mir kucken alles am Detail eis elo hei un. Dann hu mer nach d'Oversize Kaart eraus an dann déi 5 Päck. Ech kucken, ob meng Hänn grouss genuch sinn. Ja, se si grouss genuch. Déi leeë mer dann och, denken ech, esou plus minus, ah, bal dohinner. Also d'Codekaart leen ech iech dann Scho mol heihinner an da kucke mer alles Step by Step un. Ech denken fänke fir d'éischt hei mat der Oversize Kaart un, déi ass jo richteg schonn hefteg. Wann ech mech net ieren, war hei jetzt bëssen, well dat ass natierlech d'Qualitéit déi mer e bësse leit bei esou Kaarten. Wann ee sou kuckt, Dat en 3 Energy Kaarte ka vun engem Discard Pile, nennen een dat jo op Englesch, vun engem seng Pokémon ka erasetzen an dann G-Max Thunder mat 250. Natierlech déi Hochzeitskarte däerf net spillen, mee awer eng schéi Kaart fir d'Sammlung. Jo, deemools huet mat Pikachu alles ugefaang. Mir sinn elo schonn an der Halschent ukomm vum Binder, sou dat mer do e bësse mussen an Zukunft vläit méi lues maachen. Ech weess et net. Et kommen eng Partie Kaartmënsch an dësem Projet dobäi. Hei ass et da schéin aklasséiert, also et ass fir d'Sammlung schéin. Mee ech sinn, also dir kënnt iech jo eng Kéier Gedanke maachen, wat, sidd der Oldschool oder sidd der wierklech Gen 8 Hype? Ech mengen soss hat Pikachu-méisseg do net all ze vill erlieft. Dann fänke mer mam klenge Wii hei un, mam Pika Drive, also e bëssen klengen Drive mat 200 Damage och direkt, huet och 200 HP, ass schonn eng interessant Kaart. An natierlech den Highlight ass dann awer, wéi mer se elo och am grousse Format gesinn, hei am klenge Pikachu VMAX Kaart. Wann ech mech net ieren, misst se och am Lost Origin misst erauskomm sinn. Kucke mol fir d'Sammlung, ob do interesséiert ass, awer ech mengen ech misst fir d'Sammlung hunn. Kann ech iech eng Kéier weisen, wat en an de Päck normal kritt a wat eben d'Promokaarte sinn. Ähm, voilà, dach, hei gesitt der se dann. Äh, sou gesitt et bäi Lost Origin aus, Pikachu V a Pikachu VMAX. Ech mengen, mir sinn eis eens, ähm, déi do Designs, géint déi kënnt keen un. Mee déi al Designs sinn awer och schéin, zemools fir de Crown Zenith Projet. Mee natierlech déi hei, déi ech iech elo hei gewisen hunn, do blutz de wann s de déi Kaart wëlls eenzel hunn. An ech, jo, ech ginn et zou, ech hunn d'Kaarten leider net gezu gehat. Ech mengen ech hat d'Pikachu Gold Kaart nach gezunn am Lost Origin, mee hei hat ech elo wierklech missen nokafen. Eis Pikachus kann ee jo net genuch kréien, ne? Ech mengen och déi heiten loosse mer mol nach hei esou beim Evoli leien. Et ass beim Evoli Pikachu esou, mir setzen op d'Käppchen. Dann gi ech soen, mer fänken vu lénks no riets u mat 5 Päck. Kucke mol, ob mer eng gewësse Magic hei erliewen. Mir hunn scho 5 Minutten hei elo versemmelt. Mol kucken, ob ech ënner enger Véierelstonn bleiwen. Ech denken awer schonn, elo geet et zimlech séier. Sou, Sonn kenne mer scho gelieft, erlieft. Da ass dann déi nächst Codekaart fir iech. Et voilà, wann ech gelift. An da maache mer hei lass. Maache mer Auge. Kucke mer mol, wat mer kréien. Wrestle Carrier, Bisharp, Graveler, Sunkern, Bidoof, Koffing, Salandit, Purrloin, Calyrex am Reverse haten mir scho lescht Kéier, an e Volcarona. Also mir fänke ganz gemittlech, ganz lues hei un. Sinn ëmmer esou Këschten, wéi gesot, du keefs se wéinst deem do, dat sinn d'Argumenter. An awer denken ech vläit e klengen Hit haut ze kréien, well Clown Zenith Projet ass schon zimlech iwwerdriwwen. Sou, ech waarden et kuerz of, net dat ech virdrunner mat der Hand drop war. An da kucke mer un Fire Energy, Electric, Leratsu Carrier, die zweite Girafarik, Bidoof, die zweite, Salandit, die zweite, Purrloin, die zweite, Grubbin, Squelp, Ditto, dat ass erëm e klengen Hit, hu mer schonn. Dat heescht, ween de Fancy Boy wëll hei hunn, mat sengem Smile-Look, dee kann e kréien. An eng Kéier Bull, Bluebella, Bellossom op Englesch, do wollt ech schonn Bullabella soen. Zwou Bullemokka am Kapp gehat, ech weess et net. Ditto dann fir d'zweet oder drëtt mengen ech schonn. Ass elo keng nei Kaart fir eis, mee eng Kaart fir iech, wann der se wëllt kréien. Dir kënnt se kréien. Den éischten ass fir Grüße gehen raus an Dino. Sou, drëtte Pack sinn schonn hallschent ukomm, mee awer scho rëm cool ze gesinn. Mir hunn schonn en Gala Gallery Hit gehat. Muss ëmmer e bësse sou d'Iwwerleeung maachen, net all Mënsch ass sou chassmel wéi mir. An mir kafe vläit heiansdo just ee Produkt vu Crown Zenith a mir hunn awer ëmmer iergst een Hit dran. Luxio, wat hat mer virdrun? Jo, Trekking Shoes, Luvdisc, Shattered, Yanma, Pawniard, Quickrot, Toxtricity ass eng nei Kaart an nach hannendrun en Aggron. Mee Toxtricity, deen ass richteg schéin. Plus gesi mer do e Galarian Zigzagoon, mengen ech, misst op Englesch heeschen. Zigzag, Gyarados an ech weess net méi, jo, déi drëtt op Däitsch, op Däitsch en plus. Ass scho witzeg, déi passe bësse sou bäineen. An hu mer och nach en plus do de Billaboo missten op Englesch sinn. Ech weess net, ob der dat kënnt erkennen. Muss hei eng Kéier un der Kamera e bëssen de Zoom. Voilà, do misst der et erkennen. Ech hoff, dat huet net fir allze vill gekracht. Dat ass eng ganz schéi Kaart, dat doten. Also wierklech Gen 8 méisseg ganz vill ugehaucht. Ech fannen déi Kaart richteg schéin. An dat ass eng nei fir eis Kollektioun, wat mer richteg Freed hei mécht. Esou, elo muss ech eng Kéier erëm richteg eruzoomen. Dat ass, jo, ech probéiere e bëssen domat ronderëm ze spillen. Kuck, du, du, du bass roueg elo. De Käfer wollt hei net fort. An da kucke mer hei de véierte Pak. Also do kann ee wierklech scho soen, ähm, fir eis Sammlung, fir eise Projet huet sech dat do erëm definitiv gelount. A fir iech souwisou, dir kritt erëm hei äh, 6 Codekaarten an dësem Video. Mamer Auge, Solrock, Trekking Shoes, Metang, Galen Mister Mime, Sunkern Again, Koffing, Bidoof, Salandit, Lost Vacuum am Reverse an eng Kéier Executor, also Kokowei, Mira Plason. Ech wëll eng Kéier bei iech héieren am Background. Sou, ass et eng Kéier Last Pack Magic oder net? Mir gesinn et elo. Also mat zwee Pulls kann ee sech net bekloen. Et kann een, also ech muss et wierklech zouginn, et ginn och ëmmer sou Këschten heiansdo. An der Vergaangenheet hunn ech der eng Partie opgemaach, do ass mat kengem Hit erausgaangen. Stol, Crushing Hammer, Carnivine, Rare Candy. Galar an Meowth, dir gesitt scho mir hu keen Hit Energy Retrieval, Shinx, Larvesta, Parniat, Pincurchin an eng Kéier en Zeraora als Ofschloss. An ech denken awer wierklech Highlight vum Ganze war déi hei Kaart. Wierklech e ganz coolt Design. I love it, I like it. A fir iech natierlech och den Ditto mat dobäi. Sou, mir maachen dann hei nach eng Kéier, weisen ech iech elo nach eng Kéier, wou mer scho bal 5, 6 Videoen duerch hunn, wéi et aktuell an de Coinsinifeld ausgesäit. Dat sinn eis Spezialkaarten, déi een eng extra Säit krut. Do wësst der jo, dat mer do 100 Päck opgemeet haten an dann d'Regis. D'Minitins lescht Woch war elo keen neien Hit dobäi, punkto Promokaart. Dann hu mer hei scho bal eng Säit voll. An jo, hei, dat si Flashbacks. Ech hu genuch Pikachu hei da, wann ech schon erëm déi éischt Säit hei kucken, ass och scho alles voll Pikachu, also et ass den TL Youtube beinahe gëtt bësse Pikachu méisseg ugehaacht. Dat war et awer, ech sinn an enger Véierelstonn bliwwen, ech hu meng Zil erreecht an soen iech Merci fir d'Nokucken an ech ginn e bësse Party maachen wéi den Toxtricity hei. Bis dann an bis nächste Freiden, ciao ciao.